بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. وكيف قعد في قعدات الصلاة جاز. Dan betapo hal قعد yang duduklah ia, dan betapo. Nah, betapo hal قعد yang duduklah ia, ia musalli, في قعدات الصلاة, pado duduk-duduk di dale semaye, duduk-duduk semaye tu. جاز, haruslah ia. Ha, sini lah caro apo? Ha, apo ni? Ha, caro duduk deh. Makno duduk bagi semaye. Duduk bagi hok rukun ni. Duduk. Duduk bagi tahiyat, duduk bagi selawat, duduk bagi sale. Mako duduk ni, perlakue mano pun tak ado apo, asal dinamo kato duduk. Nah, dio kato, وكيف. Ko, angin kuat. Dio kato nah, وكيف قعد في قعدات الصلاة جاز, harus ia. Tak jadi lagi. Kalau. Mano habih? Ha. Ha, tu. Ha, kaya. Ha, tu dio. جاز, nescayo haruslah ia, duduk belah mano tak apo. Duduk dale semaye, duduk asal duduk dale semaye, asal namo tu duduk. Tak ado apo doh. جاز, nescayo haruslah ia, yakni صح. ولكن, tetapi سن في قعود غير تشهد آخر. Tetapi disunat, ha, nah, hok tadi tu, kito nok duduk, ha, dale duduk-duduk mano, dio ado duduk dale semaye ke. Semaye duduk, duduk apo namo? Duduk tahiyat awal, duduk tahiyat akhir, lepah duduk antaro duo sujud, lepah duduk istirahat. Mako kito nok duduk belah mano tak apo. Nah, beri napok atau duduk, tak apo doh. Jadi ya. Tapi ore panggil ولكن, tetapi سن في قعود غير تشهد آخر. Disunat pado duduk yang lain daripado tasyahud akhir. Nah, tasyahud akhir lain pado tasyahud akhir. لا يعقب, duduk mano? Duduk لا يعقبه سجود, yang tiada mengiringi akan dia, akan قعود tadi tu, سجود, ha, oleh sujud. Ore panggil tiada mengiringi غير تشهد آخر, yang lain daripado tasyahud akhir. Tasyahud akhir mano? Yang lain pado tasyahud akhir. Cabut tasyahud akhir. Tasyahud akhir dio ado duo pulo. Ha, tapi tasyahud akhir hok istisna tubik ni. Ha, لا يعقبه سجود, yang tiada mengiringi akan dia oleh sujud. Ha, dio kiro kito. Lain pado tasyahud akhir, hok tiado mengiringi akan dia oleh sujud. Kalulah tasyahud akhir yang mengiringi oleh sujud, kito ado sujud sahwi ya. Ha, kito tasyahud akhir doh ni, tapi kito keno sujud sahwi. Hok tu sunat duduk iftirash jugo. Ha, jadi hok sunat duduk tawarruk tu, ore panggil duduk tasyahud akhir yang tiada mengiringi akan dia oleh sujud. Ha, iaitu selepah pado tasyahud akhir tu, sale selalu. Barulah sunat duduk iftirash. Ha, dah. Kalulah tasyahud akhir, ha, tasyahud akhir yang mengiringi akan dia oleh sujud, mako tu sunat duduk tawarruk. Jadi, tasyahud mano lain dari tasyahud akhir. Mano duduk-duduk tak apolah, lain pado tasyahud akhir. Tasyahud akhir mano, dio ado kaid pulo. Buke semato tasyahud akhir. Yang tiado mengiringi akan sujud. Makno tu, kalu tiado mengiringi akan dio oleh sujud, makno tu mengiringi tasyahud akhir tu oleh salam. Mako tu sunat duduk gapo? Duduk tawarruk dulu. Kalu lah kito ado tasyahud akhir. Nah, tasyahud akhir, tapi mengiringikan akan dio oleh sujud. Buke sale dok. Mako sunat duduk iftirasy. Gapo? Qu'udin ghairi tasyah. Duduk-duduk yang lain daripado tasyahudin akhirin. Lain pado tasyahud akhir, la ya'qubuhu tasyahudun. Ka qu'udihi baina sajdatain. Seperti duduknyo musalli di antaro duo sujud. Doso. Dio masuk dale ghairi ni. Seperti duduk musalli di antaro sujud ni duduk jugo. Awif tirasyi, atau duduk atah pado baina tu. Seperti duduknyo musalli kerano istirahat. Aw lit tasyahudil awwali. Adapun duduk tu kerano tasyahud awal atah pado baina tu. Aw lil akhiri, tetapi atah pado akhir. Ataupun walil akhir ni tak apo lah, atah pado baina. Ka qu'udihi, seperti duduknyo musalli, lil akhiri, yakni lit tasyahudi al akhiri, bagi tasyahud akhir. Lakin ya'qubuhu sujudu sahwi. Tetapi mengiringi akan dio, akan akhir tu, oleh sujud sahwi. Ha, dah. Okey, bang sujud akhir ado duo ke? Sujud sahwi mano? Kalulah tasyahud akhir, tapi selepah pado tasyahud akhir, yo keno sujud sahwi. Mako sunat duduk iftirasy. Hok duduk tawarruk ni, tasyahud akhir yang tiado mengiringi akan dio oleh sujud. Dengan bahawasonyo selepah daripado tasyahud tu sale lalu. Hok tu barulah duduk tawarruk. Sunat gapo? Nah. Sunat iftirasyun jawab. Naib fa'il dio. Sunat duduk iftirasy. Belah mano duduk iftirasy? Taswi. Iftirasy ni, taswi ni yo tak serupo misal. Misal ni ado hok ni, dak ado hok lain. Adapun taswi ado hok ni so, yo tak ado hok lain. Yo pakai tetu. Belah mano iftirasy? Wa zalikal iftirash musawwarun bi an yajlisa ala ka'bi yusrahu. Dengan bahaso duduklah ia musalli di atas buku lali. Neh, ka'bi ni buku lali kaki kirinyo musalli. Nah, napok gambaran deh. Bihaitsu yali zahruha al-arda. Dengan sekiro belah mano? Dengan sekiro, bihaitsu, dengan sekiro, yali zahruha, mengiringilah oleh belakenyo yusra. Nah, al-arda akan bumi, akan bumi. Nah, belake ni. หลังเท้า dio. Ado ฝ่าเท้า, ฝ่าเท้า ni panggil bating tapak kaki tu. Nah, zahru ni belake dio. Kurung kaki ni. Dengan bahaso adolah belakenyo, belake yusra tu. Nah, mengiringi. Nah, dak lagi. Dengan sekiro mengiringilah oleh belakenyo, belake bagi yusrahu tu, al-arda akan bumi. Ha, tu. Kito duduk di atas, kito duduk di atas apo? Di atas buku lali. Ha, mato kete. Buku lali atau mato kete kaki kirinyo. Lepah tu dengan sekiro mengiringi belakenyo, belake bagi yusrahu tu. Ha, dah, al-arda akan bumi. Makno tu kurung kaki ni bawah. Ha, bawah wi tepuh. Ore panggil mengiringi bumi tu. Habih. Lepah tu lek hok tu sebeloh lek kiri. Wa yansibu. Wa yansibu. Ha, wa yansibu. Wa yansiba lah. Atau pado yajlisa. Yakni bi an yansiba yumnahu. Dio so mendirilah ia, ia musalli, akan kaki kanenyo musalli. Ha, yo mendiri naik, cace naik. Lepah tu wa yada'a atrafa asabihi, dan meletok atau pado yajlisa maso ba'an. Bi an yada'a atrafa asabihi minha lil qiblati. Nah, dengan bahaso meletoklah ia musalli akan atraf, makno hujung-hujung jari-jarinyo, jari bagi yumnahu tu. Minha, daripadonyo. Ha, dah. Bahaso minha, min yumnahu. Ya, tak keno. Wa yada'a atrafa asabihi, Poso denge poso meletoklah io akan hujung-hujung bagi jari-jarinyo musalli, daripadonyo, daripado yumnahu. Nah, ore panggil lil qiblati, hal keadae wi hadak kepado kiblat, hal keadae asabi' ni. Yakni mutawajjihatan lil qiblati, wi hadak kiblat. Ha, tu. Dio. Ha, tu. Tapi reti doh, tapi piye buat jadi kok lain. Jadi hepek ke mano tahu. Ngaji tu, oi, suroh ko ore. Dio. Yo, benar-benar lah ni, yo tak keno berhajat ado suroh. Kerano demo-demo buat suroh ko ore, ha, gitu. Pandai lah suroh ko ore. Tapi biar semaye, biar lain. Yo, kalu demo tengok supo bab dalo, apo yo dale kitab tu, mako tengok di dio apo. Ha, dio. Betul, yo semaye. Apo namo yang dale kitab, tengok dio ado yang ngaja. Ha, lepah tu tengok di dio tu ado. Ha, gitu. Kalu kito ado mengaja ni, tak ado. Nah, pana suroh. Tapi biar amal dio jadi bisi lain. Ha, tu, jadi apo panggil tak amati. Kade-kade kito ni belaja ni buke niat nok amal tu. Dapat ke sunat, apo? Hok tu tak leh main tu. Biaso dapat ke sunat. Lepah tu duk sano tak ado apo. Allah, duk dapat tu hewok. Dah. Dah. Abang dio keno kalu duk dapat rajo makhluk ni pun. Kito beradab sekali taro tu hamo. Mako dapat tu hewok pun lebih-lebih lagi lah. Lil qiblati wa fil akhiri, yo tak leh. Yo tak leh. Pala-pala keno po deh. Yo sedak, yo po ge. Yo dah po ge, yo sedak. Ha, okey, po dio tak leh. Mungkin. Wa fil akhiri. Ha, tu dio. Wa fil akhiri atau mano? Ha. Wa fil akhiri atau pado fi ghairi akhirin, pado matan tu lah. Jadi walakin sunnah atau pado fi qu'udin ghairi tasyahhudin akhirin. Jadi sunnah fil akhiri, disunatkan fil akhiri, yakni fi tasyahhudi al akhiri lah, pado tasyahud akhir. Tapi tasyahud akhir mano? Ha, yo tasyahud akhir ado duo. Wa huwa, bermulo di akhir ni, tasyahud akhir ni, allazi la ya'qubuhu sujudun. Ialah tasyahud, ialah duduk yang tiada, allazi keno ke duduk lah. Wa huwa tasyahud tu. Ialah allazi, ialah tasyahud, ha, deh. La ya'qubuhu sujudun. Ha, gitu, keno gitu. Yang tiada mengiringi akan dia, akan allazi, akan tasyahud, oleh sujud. Hanyo, ha, dah. Boh ke mengiringkan akan dia oleh salam. Ha, bilo balah tu sunat tawarrukun, sunat duduk wi tawarruk. Belah mano duduk tawarruk? Wa huwa, bermulo ia tawarrukun, kal iftirashi, seperti mano duduk iftirash. Nah, supo-supo pun, yo buke supo habih. Lakin tetapi, duk supo iftirash tu. Tetapi, yukhriju, nah, yusrahu min jihati yumnahu. Tetapi mengeluarlah ia musalli akan kaki kirinyo. Ha, kiri bagi musalli. Ha, dah mengeluar. Makno mengholo, mencocok. Ha, tu dio. Ha, panggil menyuruk. Engkau. Mengeluar, mengeluar. Ha, dio mengeluar, betul-betul luar tu. Cocok tu pekok tu. Yusrahu, kaki kirinyo musalli, min jihati yumnahu, apo mengeluar wi tubik tu daripado pihok sebeloh kaki kanenyo musalli, ha, tujoh tu. Kaki coh, kaki kiri tubik tu, sebeloh kaki kane. Wa yulsiqu warikahu bil ardi. Buke duduk atah tumit dah ni. Ha, dan mendepeklah ia musalli akan punggungnyo, punggung musalli tu lah, bil ardi, denge bumi, duduk atah bumi, buke duduk atah kaki. Jadi yo. Sebab apo balah tu littiba'. Fi ba'di littiba' ni, ittiba' ni rujuk pado sunnah. Sebab apo sunnah lah tu? Ha, sunat kalu fi qu'udi ghairi tasyahhudin tawarruk, iftirash. Kalu fil akhir dan sunat tawarruk. Nah, panggil ittiba', kerano ittiba', yakni lil amril muttaba', keadae ado pekerjae yang diikutkan akan Nabi. Fi ba'di zalika, pado setengoh daripado demikian itu, demikian qa'adatis shalah, duduk-duduk semaye ni. Ha, dah. Rawahu, merawikan akan dia, akan Amrul Muttaba' oleh Bukhariyu wa ghairuhu, dan lainnyo. Setengoh ado riwayat, ado nah. Nah, lepah tu wa ghairuhu wa qiyasan fil baqiyati, dan dikias atah hok baki, hok baki setengoh hok baki, hok baqiyatil qu'ud tu atah jale kias. Nah, wal hikmatu fi zalika, dan bermula hikmat pada demikian itu, tengok dale, fi kaunil iftirash fil awwali wat tawarruki fis sani. Ha, pada keadaan iftirash ni pada awal, pada awal tu lah qu'udin ghairi ila akhir, qu'udin ghairi tasyahhudin akhirin. Tapi ado yang baco qu'udi ghairi tasyahhudin akhirin. Duduk bagi. Ha, gitu. Kalu dio baco idafah kan, qu'udi ghairi, duduk bagi. Ha, dio. Nampak ko tunggal deh. Qu'udi ghairi tasyahhudin akhirin. Sebab tu bang kedah-kedah ni dio, ha, bendo lah ni. Dio i'rab sikit-sikit dio. Ha, dio mau kiro lah. Ha, ni. Kok mano betul. Ha, jawab kiro banyok. Ha, ni. Ha, kiro wi keno lah. Kalu kito baco tak keno, ha, dio mau betul lah, gitu. Qiyasan fil baqi wal hikmatu fi zalika, dale satunyo masalah qu'udin ghairi. Ha, ghairi tasyahhudin akhirin dio. Yang keduonyo keno kepado al-akhiri tu. Ha, dio. Keno kepado allazi la ya'qubuhu sujudun. Ore panggil mano? Ore panggil wal hikmatu fi zalika. Dan bermula hikmat pada demikian itu. Demikian itu rujuk pado fi kaunil iftirash fil awwali. Keadaan duduk iftirash pado hok pertamo. Anu, qu'udi ghairi tasyahhudin akhirin la ya'qubuhu sujudun. Hok yang pertamo. Ha, apo tu? Ha, wat tawarruki atau pado iftirasyi. Yakni fi kaunil tawarruki fis sani. Ha, dan keadaan duduk tawarruk tu pado yang keduo. Pado yang keduo keno pado al-akhir, iaitu keno pado allazi ya'qubuhu sujudun tu. Allazi la ya'qubuhu sujudun tu. Ha, tu. La ya'qubuhu sujudun. Tasyahud akhir tu lah. Sunat duduk tawarruk yang keduo. Neh. Kerano apo? Apo hikmah yang di belah tu? Annal musalliya, kerano bahaso musalli. Kerano ialah bahaso musalli. Dah. Mustaghfirun, yang bercedek lah ia. Ha, dah. Fil awwali, pada duduk yang pertamo tu. Ha, pada hok yang pertamo. Pada hok yang pertamo, ia masuk banyok. Buke tasyahud awal sajo. Ia masuk lebih banyok tu. Ha, nah, keno kepada qu'udi ghairi tasyahhudin akhirin. La ya'qubuhu tasyahhudun. Ha, tu awal. Ha, ia masuk banyok, buke tasyahud awal sajo. Ia masuk duduk antara duo sujud, duduk istirahat, duduk tasyahud awal, duduk tasyahud akhir, ia masuk tasyahud akhir. Tapi mengiringi akan dia oleh sujud sahwi. Ha, ia masuk pada yang pertamo tu. Nah, sedio, makno mencedek lah ia bagi duduk yang pertamo tu lah. Lit taharruki, bagi nak gerok, bi badanihi, dengan badannyo, bade musalli. Makno nak gerok sujud sahwi, nak gerok bangun, ha, dio tu cedek untuk nak bergerok. Ha, dah. Bi khilafihi fis sani. Makno wa zalika al-musalli dah. Ha, kainun adalah ia bi khilafihi, dengan menyalahinyo musalli fis sani, pada duduk yang keduo. Duduk yang keduo keno kepada al-akhir. Al-akhir keno kepada allazi ya'qubuhu sujudun tu. Dah, allazi la, yang gitu. Allazi la ya'qubuhu sujudun situ. Hok tu tu. Hok tu makno tu, tak ado nak sujud, tak ado nak gerok dah nah. Makno sudah tasyahud kan, ado nak gerok, nak wi sale dah nah. Nah, dah. Lepas tu, ore wal harakat dia hubung nun gini. Ore panggil annal musalli mustaghfirun fil awwali. Ha, lil harakah. Lepas tu wal harakah, ya hubung tu. Wal harakatu anil iftirasyi ahwanu. Dan pertamo gerok, ha, gerok gi kepada sujud, gerok naik pada qiyam kan. Nah, gerok tu, ha, kepada sujud yang keduo kan. Nah, dah. Hok tu, anil iftirash, gerok dari gerok tu berbanding. Daripada kelakuan kito duduk iftirash tu, ahwanu, terlebih mudah. Terlebih mudah. Ha, mudahlah kito nak gerok, kerano kelakuan itu kelakuan untuk nak gerok. Wa ta'biri, dan bertakbir ku bi sunnah. ila akhir. Aku tabir dengan sunnah. Mano sunnah? Sunnah ila akhir. Sunnah kalau ibarat, sunnah fi ghairi ni. Aku ibarat tu sunnah fi ghairi akhirin la ya'qubuhu sujudun. Aku ibarat lah tu. A'ammu ila akhir lah. Serupo kito heran ni. A'ammu terlebih umum min qaulihi daripada katanya sah. Nah, wa yusannu fil awwali. Sunat pada duduk pada tasyahud yang pertama. Sebab apo aku a'ammu dalil? Ha, sebab a'ammu ni dalil dah. Li syumulihi baqiyata jalasatis shalah. Supaya masuknya, tabiri sani tu akan baqiyata, akan yang tinggal daripada duduk-duduk sembahyang. Bukan tasyahud awal saja. Ia masuk dah tasyahud awal, duduk dua antara dua sujud, duduk istirahat, lepas duduk tasyahud akhir hok mengiringi, ha, akan dia oleh sujud dah. Ia masuk banyak lagi. Ibarat aku ni ia masuk banyak. Ha. Neh. Wa sunna an yada'a fi qu'udi tasyahudaini. Ha, ni jangan letak tangan. Cuma ibarat ya. Ha, masalah tu, boh dome, wak ibarat gitu. Masalah ni orang panggil, neh, pisang. Ingat penting. Ha, tu. Dah menego dia lama, pisang. Ha, kok anu penting. Wa sunna an yada'a fi qu'udi tasyahudaini yadaihi. Ha, disunat bahawa meletaklah ia musalli pada duduk dua tasyahudnya, dua tasyahud bagi musalli ya. Ha, dua tasyahud, dua tasyahud ni tasyahud awal, tasyahud akhir ya. Ya serupa je letak tangan tu. Nah, letak unjuk lek kiri, lepas tu lek kanan kita letak. Ha, kita lepas jari telunjuk tu, serupa, ha. Nah, fi qu'udi tasyahudaini. Nah, letak ke apa? An yada'a yadaihi, akan dua tangannya, tangan bagi musalli. Letak ni ala tarafi rukbataihi, di atas hujung dua lututnya, lutut bagi musalli. Setara mana, eh? Dah wada'u, rajak taswir pada wada'u dah. Wada'u ala tarafi rukbataihi. Biar tu taswir situ, taswir wada'u, an yada'a. Wa zalika an yada'a, tak apa. Lepas tu takdim ya. An yada'a dah. Wada'uhu dah. Wa zalika al-wad'u ataupun wad'uhu, pada ila akhir lah. Ha, dah. Ala tarafi rukbataihi tu. Bi an yada'a yusrahu ala tarafil yusra. Dengan bahasa meletaklah ia musalli, nah, akan yusrahu, mana? Ni tangan. Tangan kirinyo, kiri musalli. Ala tarafil yusra, di atas tepi, tepi apa? Tepi rukbatihi al-yusra lah. Mana hujung. Tepi atau hujung paha yang kiri dah. Ha, dah. Tangan kiri letaklah ia akan tangan kiri di atas paha yang kiri. Letak setara mana wada'u sani tu? Rujuk pada wa zalikal wada'u. Bihaitsu tusamituhu ru'usuha. Dengan sekira bersama akan dia taraful yusra ni. Ha, tu dia. Taraful yusra ni. Ha, orang panggil taraf, ha, orang panggil hujung tu lah, hujung lutut ni. Yang kiri tu, ha, membersamakan dia oleh ru'usuha, oleh jari-jarinyo, jari-jari bagi yusra tu. Ha, ru'us, orang panggil hujung-hujung jari bagi tangan yang kiri ni. Nah, lepas tu wa yada'a yumnahu, waktu jauh kiri. Wa yada'a yumnahu. Ada setengah genyeh buat dia. Letak dah gosok. Ha, gosok pada lutut. Sudah. Pelik-pelik lah semaye. Kalau tak berhati, ya, tak berhati. Ada setengah takbir, Allahu Akbar, tak apa ni, kenyuk-kenyuk, kenyuk-kenyuk. Dia dah. Jangan buat kenyuk-kenyuk itu, dia dah. Dah bodoh. Kenyuk-kenyuk jari dah. Ha, tangan dia tak dah, kenyuk-kenyuk, kenyuk-kenyuk. Ha, sudah. Wak jadi tok, jadi kejap lagi dah. Kena benda, jadi sepenggal, sepenggal. Tak masuk dah. Kenyuk-kenyuk, kenyuk-kenyuk. Ha. Hok ni tok dah ni gosok-gosok, gosok-gosok. Ha, sudah. Ha, jadi balah tu. Dio mai sapu kepalo lutut bodoh. Yo gi, yo tak kaba, yo gi. Aja ore bana deh. Tapi bilo kito wak jadi, kade kito tak amati, yo gi. Wa yada'u yumnahu ala tarafil yumna, dan meletoklah io, io musalli akan tange kanenyo musalli ala tarafil yusra, di atas hujung bagi lutut yang kane. Wa haza, dan bermula ini. Ini ni, demo letok ni wa yada'u ni. Wa yada'u ni. Ha, jadi kaku wak ibarat dio masuk masalah ni. Masalah ni jadi masuk daripado masalah dale mate tu. Ha, padahal kito ado wa haza ni, ha, dio kade-kade dio petong sikit, dio masuk, dio tu masuk, jadi duo masalah. Jadi hok asal satu masalah. Satu masalah tu ore panggil masalah aku ni. Ha, gitu. Wa haza, dio letok sini, wa haza bermula ini. Ni wa yada'u yumnahu ni ala tarafil yumna. Hok ni ni, min ziyadati, adalah daripado tambah ku di atas asal. Yo petong ko mano tahulah. Dale mate tu yo masuk duo masalah, yo. Nashiran asabi'a yusrahu bidammin. Hal keadae musalli tu nashiran, menghambo lah io. Menghambo ni ore panggil mano? Hunju, hunju. Ha, menghambo mano, menghunju lah io. Io musalli asabi'a yusrahu, akan segalo jari-jari bagi tange kirinyo musalli. Nah, leni tak ado kepa gapo lagi ni. Bidammi, denge hipung. Hipung jari wi rapak. Bi alla yufarrija bainahuma. Denge bahaso tiado diceraikan baina, buke bainahuma tu. La'allahu bainaha. Dio bikin la'allahu bainaha. Bi alla yufarrija bainaha. Denge bahaso tiado diceraikan bainaha, baina asabi. Mano hipung gitu. Hipung kito tok ni kito hipung. Sebab apo jadi hipung tu? Ha, wa zalika dammu tu. Rujuk pado dammu. Ha, dah dio. Liyatawajjaha kulluha ilal qiblati, supayo berhadaplah oleh sekaliannyo asabi. Ha, wi hadap ilal qiblati, wi hadap kiblat gunu. Ha, tu nak sebuh kaki tange kiri. Nah, tange kane pulo. Qabidaha gitu. Min yumnahu illal musabbihata. Hal keadae sore musalli tu menggenggamlah io, io musalli akan dio, genggam akan dio akan asabi. Ha, min yusrahu, asabi sani daripado sebeloh kanenyo, kane bagi musalli. Illal musalli, genggam, genggam. Hok ni, hok ni, hok ni genggam. Reti? Allah. Illal musabbihata, melainke jari telunjuk. Jari untuk wak tasbih. Dio mano tu? Musabbihah, mano jari-jari untuk wak tasbih. Ca, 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 pusing tasbih. Musabbihah. Nah, hok tu ado gerak ni, ca, ca, ca. Ore panggil jari telunjuk, jari wak tasbih. Jadi, baco gini musabbihah bi kasril ba, baco denge kasroh ba. Musabbi, ha, gitu. Wa huwa, wa hiya, bermula io musabbihah jari telunjuk ni, allati talil ibhama. Bilo jari yang mengiringilah io, io allati akan ibhama, akan ibu jari. Ibu, pah tu telunjuk. Pah tu belah mano? Tak genggam ni. Ha, istisna, tak pernah pado istisna. Fayursiluha, mako melepaslah io, melepaslah io, tak ado genggam dah lah. Ha, melepaslah io, io musalli, ha, akan dio akan musabbihah. Ha, dah. Pah tu, ha, wa yarfa'uha, dan mengangkatlah io, io musalli, ha, akan dio akan musabbihah. Ma'a imalatiha, serto condongnyo. Ha, condongnyo, condong bagi musabbihah tu qalilan. Imalatan qalilatan lah. Akan sebagai condong yang sikit. Jadi wi, buke naik ke langit dah lah. Jadi condong wi hadap kiblat gitu. Dah. Bilo dah, yarfa'u tu inda qaulihi illallah. Ha, dah. Di sisi katonyo musalli illallah. Habih kato, littiba' fi zalika. Kerano ittiba' Nabi ni ilak pado mano ni? Ha, ilak pado sunnah Nabi ni. Sunnah ay yada'a fi qu'udi tasyahhudaihi ni. Ilak dio ni sebab apo? Sunnah wak lah tu. Ilak akhir tu lah. Ha, panggil littiba' lil amril muttaba'. Kerano ado pekerjae yang diikutkan akan Nabi. Fi zalika, ha, fi zalika fil mazkur sani. Pado yang disebutkan akan dio pado kadar nu lah. أن يضع tu. أن يضع satu wada' tu soh. Ikut Nabi belako tu. Meletakkan akan gapo? Meletakkan akan duo jari, duo tangenyo. Nah, أن يضع في قعود تشهديه. Letak يديه, tu. المذكور tu. Start daripado wada'a tu. Nah, tapi semuo tu pun في غير الضم, pado lain pado dhammi, ya. Bitibak في ذلك في غير الضم. Pado lain pado hipung jari dio. Dio. Hok tu dalil lain, ya. رواه, merawikan akan dio akan الأمر المتبع, ittiba' tu lah. مسلم وغيره. Muslim dan lainnyo daripado Muslim. ويديم رفعها, dan mengekalilah io musalli akak-akaknyo, akak bagi musabbihah. Tok soh wak turung lah. Ha, dio wak tambak gitu, wak buleh. Ha, lepah wak tambak gitu. Dio naik, nyu naik. Ha, dio. Lepah tu turung, nyu turung. Ha, dio. Toro. ويديم رفعها. Ha, nampak? Lepah tu kito akik doh condo sikit. Kau duk gitulah. Sapa ke sale tu. ويقصد من ابتدائه بهمزة إلا الله. Dan qasad dio musalli من ابتدائه, daripado memulanyo, memula musalli. Ha, daripado memulanyo musalli, memula tu بهمزة إلا الله. Memula tu, ha, di hamzah di illallah. Pah qasad gapo di hamzah tu? Start di hamzah. Qasad tu mula kito sebut illallah tu. Ha, qasad أن المعبود واحد. Bahawo ma'bud ialah sore. Bahawo yang disemboh tu ialah واحد, satu, ya. Lepah tu ويجمع في توحيده, mako menghimpunlah musalli pado tauhid musalli. Nah, menghimpun pado apo? بين اعتقاده, di antaro i'tiqad musalli, i'tiqad tauhid satu doh. وقوله, perkataan illallah tu, وفعله, dan perbuate musalli, iaitu akik tange, akik tange so tu. Nah, dan ni ore akik ke? Allah, akik tange satu. Akik illallah ni. Cubo takik ni. Takik gapo? Ni, jari telunjuk ni. Dio akik isyarat apo tu? Allah satu. ولا يحركها, dale mazhab kito lah. Mazhab lain tu tok tahu lah. Ha, ni kade-kade duk balah doh ni. Gerok ko ataupun tok gerok, ha, dio. Ado jugo. Dio takdok gerok. Kito tengok, habih ya. Keno pikir ko lain tu. Pikir, pikirlah anu, tahu tok reti ko. Tengok ko keliling-keliling rumoh dio. Ha, habih licing doh. Kito nok pikir gapo? Ha, pikir wi ado munasaboh dio. Ha, pikir tengok dio lah anu ni. Anok cucu ore waroh habih licing ni. Dio. Zina masuk kapung, judi masuk kapung, nang ganjo masuk kapung, habih masuk kapung. Lepah tu, dio pikir gapo? Allah. Haye jate ni. Mano tak bendo-bendo lain nok karu dio. Oh, yo jago. Siwoh mari, gapo mari tu, siap jago. Ha, tapi kito ore mengaji العلماء ورثة الأنبياء ni. Ha, ore panggil, ore takdok pikir langsung. Ha, hok tu toro. Ha, jadi macam, jadi pikirlah anu. Ha, pikir untuk nok pikir, jange pikir untuk nok taki semato-mato tu jangelah. Nok taki tok payoh. Nok taki deh. Taki demo tu, taki tok ime. Nyo taki demo tu. Taki tok ime, taki tok khatib, taki tok bilal, taki tok guru, taki wak apo? Nah, kito pakak-pakak. Nah, yo kade-kade ore ni. Kito ni kade-kade yo tengok burung yo tok samo. Burung penoh umur halang yo tibo tinggi, tak apolah kekuate dio. Tapi kade-kade burung hok aloh-aloh ni, yo kade keno tibo. Keno tibo sikit, tibo sikit. Yo tok leh gi doh. Yo tok leh gi doh. Ha, keno kacau nok tebe pokok dan ni yo. Ha, dio. Kade-kade habih geng. Nah, kade-kade mok pok tok becaro, mok pok tok becaro. Doh, yo becaro. Tapi caro yo, yo habih geng doh. Yo buleh becaro ko datu yo. Kito pulo ore pana-pana ni. Ha, tunjuk jale, tunjuk aja pulo begitu. Deh. Pakak-pakak lah sikit-sikit sore. ولا يحركها. Nah. ولا يحركها لاتباع, dan tiado, ni pikir gapo tahu lah. Pikir nok pakoh. ولا يحركها, dan tiado. ولا يحركها, dan tiado menggeroklah ia. Dan tiado menggeroklah ia, ia musalli, akan dia akan musabbihah. Sebab apo tak menggerok? لاتباع, kerano ittiba', kerano Nabi lah. Tu hok demo gerok tu, demo tak hadih jugo, gitu. Tu wallahu a'lam lah. Dale mazhab kito, kito kato. رواه, merawikan akan dia akan amar muttabah tu oleh Abu Daud. فلو حركها كره, dale mazhab kito gitu. Dia kato demo gerok ni kato sete, bo, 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 ya ado. Jange dio main suko main. Ya ado, ado dale bulu-bulu dia kato ado Bulughul Maram. Tera-tera tengok lah kito pun. Dengar-dengar wak demo itu ya. فلو حركها كره. Nah, maka jikalau menggeroklah ia musalli akan dia akan musabbihah. Dok gerok wok wek, wok wek, wok wek gerok deh. Gerok yo mus gerok belah mano tahu lah, gerok yo gerok. Nah, كره, nescaya dimakruhkan akan dia, akan تحريكها, menggerokkan akan jari dia. Hok ni kalu kito kato gerok ni, ore panggil kalu jari tu anggoto kecik. Kalu gerok sampai gerok tapak tange ni batal. Kalu gerok tapi tak ado sapo ado maso. Tapi kalu ado gerok-gerok tu, ore panggil main-main, tu lain hal pun dah. Ore panggil gerok tu kerano main, main-main. Hok tu lain tu. Kalu gerok dio mato, perintoh. Ado gerok dale semaye keno gerok. Tapak palo kato, palo sete tu. Hok tu lain lah. Deh. Tapi hok dale mazhab kito ni, kalu gerok ni yo makruh. Kerano dale semaye ni, kiro ni, dale semaye ni yo nok kepado tetap. Khusyuk tetap anggoto kito. Nok jadi khusyuk kito. Kerano apo gerok-gerok ni panggil mempunoh keno khusyuk. Sebab tu, Imam Syafi'i kito ni ambik lek sebeloh lek tak bergerok, lek tenang lah. Sebab tu yo hukum tu كره. ولم يبطل صلاته, dan tiado batal oleh semayenyo, dok sapa murtabak makruh ya lah. فلو حركها كره, dok makruh, apo tu batal dak? Dak. فلم يبطل صلاته, dan tiado batal oleh semayenyo, semaye bagi musalli tu. والأفضل قبض, ha, ni caro kepak ni, caro duo jari ni pulo, caro jari ibu ni. Nok tok mano jari ibu ni. Ni, balah ni. والأفضل قبض الإبهام بجنبه. Dan bermula afdal, nah, hok afdal ni, nah, hok afdal ni sunat lah. قبض الإبهام, ore panggil genggam. Genggam, qabdu ni makno genggam, kan akan ibu jari. بجنبه, di tepinyo, tepi bagi musabbihah. Tepi ni mano lah tepi? Yo tak sesuai bagi qabdu ni. Belah mano qabdu? قبض الإبهام بجنبه. Ore panggil ibu ni, gi jadi genggam ibu ni di tepinyo lambung, jambi lah, lambung tepi lah. Tepi bagi musabbihah, jari telunjuk. Belah mano qabdu? بأن يضعها, dengan bersyarat letoklah ia musalli, ha, akan dia akan ibham. Letok di bawahnyo, bawah bagi musabbihah. على طرف راحته. Di atas tepi bagi tapak tangenyo, tapak tange bagi musalli. Tu caro dio. Kalu kito tengok dalil kato ni, dio kato, dalil بأن يضع, mano? بأن يضع رأس الإبهام. Dan bersyarat meletoklah palo ibu jari tu di sisi lek bawah bagi musabbihah, tok bawah. Lepah tu على طرف الراحة, di tepi tok bawah, lepah tu tepi bagi tapak tange. Terawak sendiri lah. Wak sendiri. Dah, للاتباع, kerano ittiba' kan akan Nabi. Sebab apo dio kato afdal? للاتباع, kerano ittiba' kan akan Nabi. رواه, merawikan akan dia akan amar muttabah oleh Muslim. فلو أرسلها, maka jikalau melepahlah ia musalli, ha, akan dia akan ibham. Lepah ni tak ado tok sepasan ni lah. Tak ado tok di situ. Ha, takdok tok di situ lepah. Ha, lepah duk, nah, telunjuk pun duk hunjung itu nah. Ibu pun duk lepah, takdok tok. Takdok genggam. Adopun takdok tepi tu dok. Arsala lepah gitu lah. Falau arsalaha ma'aha, sertonyo, serto musabbihah. Jadi, musabbihah pun lepah, makno ibu pun kito lepah. Au qabadaha fauqal wusta, adopun menggenggamlah ia sapo? Ia musalli. Ha, akan dia akan ibham. Nah, genggam dengan apo? Fauqal wusta. Hai, kau anak. Menggenggamlah ia akan dia fauqal wusta. Ha, genggam ke mano? Genggam. Ha, dah. Belah mano ni? Au qabadaha, adopun menggenggamlah ia akan dia akan ibu tu di atas wusta. Wusta ni ke apo? Ha, jari tengoh. Ha, gitu. Ha, dah. Kito pokok atas pado jari tengoh nu. Nah, kito gi, hok ni kito di jari tengoh ni. Qabada genggam akan ibu di atas wusta jari tengoh ni. Ha, buke kato kito jari ibu ngan telunjuk dah, jari ibu dengan tengoh nu. Kito serto atas nu. Ha, atas nu lah kito atas, atas kole bawoh tapok ni buke atas. Naik kole atas nu buke, atas belake, ha, naik ke atas belake tange ni buke dok lah. Ha, atas kutu. Ha, dah. Dah, atas pado kito di atas jari tengoh ni. Ha, dah. Belah tu pun takdok apo. Genggamlah ia, genggam dengan hok nu. Nah. Tapi kalu kito kiro ke bawoh telunjuk ni lah. Au halaqa bainahuma. Adopun wak halqah. Wak halqah ni ia pelago, ia ambik pelago jari tengoh ngan jari ibu dah pelago wak halqah ni. Ha, wak halqah. Wak bulak ni. Au halaqa bainahuma. Bainal ibham wal wusta. Tapi halaqa sini bira'saihima. Dengan duo palo bagi duo-duo, duo palo bagi ibham wal wusta. Yang ni pelago telunjuk lah. Nah, ibu pelago, ha, hujung ibu pelago dengan jari tengoh dah. Ha, wak halqah situ. Ha, situ. Ha. Ha, dah. Au bi wad'i anmulatil wusta baina aqdatayil ibhami. Ataupun dengan meletak, ore panggil, anmulah, ruah. Ha, ruah. Nah, ruah, bang ruah ni. Ruah jari tengoh ni. Jari tengoh tu. Dio letak sini pelago palo ngan palo ni. Ha, ni panggil palo. Anmulah wusta tu. Ha, ore panggil dio letak baina antaro aqdatayil ibhami. Ha, duo buku ataupun duo sipu bagi ibham. Kito celah ni. Ha, kito sini, sini pelago. Ha, hujung dengan hujung. Ha, ni tok di tengoh-tengoh dia. Ha, ado duo buku. Ha, di antaro duo buku. Ha, letak, ruah letak bawoh tu. Neh, celah tu. Jadi ya. Ata bis sunnati. Ha, dio kato falau arsala ila akhir lah semuo tu. Kalu kito wak balah tu pun, ata bis sunnati, mendatanglah ia dengan sunnah. Ha, paling dapat sunnah jugo. Lakin ma zukira afdalu. Tetapi barang-barang yang disebutkan akan dia nu lah. Wal afdalu qabdul ibham dalam mata dia. Hok tu kalu kito wak hok tu, hok tu lah afdalu, terlebih afdal. Ai min ghairihi, daripadonyo, daripado lainnyo, daripado ma zukira. Makno semuo tu ore panggil buleh pahalo sunat belako lah. Ha, tapi afdal yang pertamo, caro yang pertamo tu. Wa akmalut tasyahhudi habis. Wa akmalut tasyahhudi, dan baco tasyahud lah anu. Ha, dah baco tasyahud ni. Wa akmalut tasyahhudi masyhurun. Ha, gitu. Dan hok akmal tasyahud ni masyhur. Ha, hok tahu-tahu belako dah. Deh, ore semaye tu, ore tak semaye tak reti jugo. Warada fihi akhbarun shahihatun. Mendatanglah padonyo, pado tasyahudi ni. Nah, dah. Tasyahudi mano? Tasyahudi al-akmal tu. Datang padonyo, pado tasyahudi al-akmal tu, akhbarun shahihatun. Nah, oleh beberapo khabar yang sahih. Ikhtarul Imamu Syafi'iyyu radhiyallahu anhu minha. Dan memilihlah oleh Imam Syafi'i radhiyallahu anhu daripadanya, daripada akhbar tu. Nah, khabar, milih akan khabar Ibni Abbas. Qala, berkatolah iyo, iyo sapo? Ibn Abbas. Neh. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'allimuna, mengajarlah ia akan kito, at-tashahhuda, akan baco tasyahud. Faqala, fakana yaqulu, maka adalah ia Nabi, yaqulu, berkatalah ia Nabi, at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Ha, ni, akma ni, lafaz akma ni. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Rawahu, merawikan akan dio, akan hazal khabar ni lah, ataupun khabar Ibn Abbas ni, oleh Muslimun. Wa aqalluhu, dan sekurang-kurangnyo tasyahudi. Hok tadi hok yo capo akmal tu, yo panggil yo capo. Capo hok fardu kato, ha, ini lafaz rukun kato, lafaz sunat kato. Adapun lafaz aqal ni, hok sekure-kure ni makno tu hok fardu sajo. Yo tak ado capo hok sunat kato, tak ado. Wa aqalluhu, hok tasyahud setiko dah ni. Ha, tasyahud sungguh. Tasyahud hok jadi rukun. Ha, ni, aqallu ni, hok jadi lafaz, hok jadi rukun. Nah, hok aqallu ni. Adapun hok jadi sudah abad, hok ni. Ha, nah. Adapun hok tamboh, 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 tamboh tu, hok tu sunat yo. Ha, gitu. Buke rukun pado tasyahud akhir, buke sunat abad pado tasyahud awal. Wa aqalluhu, dan bermula sekurenyo tasyahud, ialah ma rawahul Imam Syafi'i jugo, wa Tirmiziyyu, atau pado Syafi'i, Imam Syafi'i. Wa qala fihi, dan berkatolah ia, ia Tirmizi, kato fihi padonyo, ha, ko mano? Dah, dah. Dan berkatolah ia Tirmizi padonyo, pado ma rawahu Imam Syafi'i ni. Ha, dah. Nah, dio kato ini, ha, rujuk pado ma tu lah. Wa qala, katolah ia Tirmizi, kato padonyo pado ma rawahu sani tu. Ha, dio kato ini, hasanun sahihun. Oh, hadis hasan ataupun sahih. At-tahiyyatu lillah. Ha, ni lafaz aqal ni. At-tahiyyatu lillah. Salamun alaika. At-tahiyyah, yo tak ado. Di antaro tu panggil at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibah, yo tak ado lafaz tu. Ha, lafaz tu sunat tu. Lafaz wajib at-tahiyyatu lillah. Ha, salamun alaika, dia lillah tu tamboh. Nah, assalamu alaika. Ha, lafaz wajib sungguh salamun alaika. Oh, pandok dah ni. Salamun alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Nah, yo tamboh wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaika, ha, yo tamboh. Ai alaika, minta wi rahmat tu, rahmat Allah dan barakat Allah Taala wi turun di atas engkau. Ha, biar tu. Ha, lafaz ni ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, sekali tu. Salamun alaina wa ala ibadillahis shalihin. Kampung solihin ni. Solihin wa hum, mereka itu as-solihun. Al-qaimuna bima alaihi, dia tafsir ni. Bukanlah tahiyat, lafaz tafsir. Qaimuna ialah segala orang yang berdiri, nah, mengerja, menunai. Al-muaddim wa al-muaddi. Dah. Al-muadduna. Al-qaimun, segala orang yang berdiri, yang menunai, bima, dengan barang, alaihim, yang wajib di atas mereka itu. Gapo ma alaihim? Min huquqillahi ta'ala wa huquqil ibadi. Daripada hak Allah Taala dan daripada hak orang ibad. Juruh dia. Juruh lah nak juruh. Juruh tu panggil soleh, baik. Ha, baik dia, juruh dia. Juruh ni makna gapo juruh? Oh. Juruh ni misalnya, al-qaimuna bima alaihim min huquqillah. Makna tu, nah, hok-hok Allah Taala jaga habis. Nah, ha, dah. Ha, tu dia. Nah, pada hukum lah tu lah kato, hok ni wajib yo buat, hok ni hare, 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 hare. Ha, jange duk tengok tu. Ha, bendo-bendo hare tu, yo tak tengok. Ha, pasal tak tengok ado doh, tak ado. Anu, ha, dio tangi ke. Dio tangi ke, kade cocoh, cocoh, cocoh. Ha, cocoh ni silap, silap. Silap gapo? Nok soleh ko anu. Gitu. Oi, tengok. Ko lawa keluar gak, oh, ke sampai dua tiga lah tu. Kito tak leh. Ha, buat ni yo pakoh ke. Pakoh-pakoh deh. Min huquqillahi ta'ala wa huquqil ibad, dan hok ibad. Ha, ibad dio tak mengupak ko ore. Ni tak leh kelipa ngupak ore lah dah. Dio mutu, mutu. Wak wuro. Ha, dah. Mula, mula. Nampak tak? Tengok dio mutu lah dah. Ha, dah. Agak gi, ku kena. Kena ore. Nah, kena dah diri. Tu dio. Dah. Lepas tu dio buat subhanallah, sejuk. Gitu. Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Pun buleh. Au, au ni pun buleh. Au wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh pun buleh. Nah, kita tahu wa anna Muhammadan Rasulullah pun buleh. Ataupun wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh pun buleh. Wa huwa, dan bermula ia ni, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh akhir ni. Jadi abduhu wa rasuluh tu lah. Ada dalam mati abduhu wa rasuluh tu. Oleh belakang su ni. Ha, ada. Hok kata wa anna Muhammadan Rasulullah tu so. Atau tak apa asal dia. Hok, au, abduhu wa rasuluh ni ni. Wa huwa bermula ia ni lah, abduhu wa rasuluh ni. Min ziyadati adalah daripada tambah aku di atas asal. Iz ma ba'da tahiyyat gapo pulo ni ni. Kata dulu, panjang, panjang, panjang. Kecil-kecil lagi pun tahu. Tesing duk mano, tahu. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab.